2021 hk'awꞈ, June ha pa 20 nyi, shiˉ nyi, vaꞈ nyi, yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 23 maˬ ka naˉ 22, Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 23 ka naˉ 22. Nawꞈ pa ve tawˇ htaꞈ na yuˬ-oꞈ. Yawˇ maˇ heˆ k'o nawˬ cawˬ la maˇ g'a. Nawˬ ve awˬ e mawˇ la ve teˇ yanˇ, yawˇ htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh piˇ-oˆ. Awˬ pa hkawˇ na yuˬ-oꞈ. Yaꞈ nyi lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh piˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa ve awˬ nyi hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, Miss Sonora Smart Dodd tehꞈ meh ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ te taˍ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. 1910 hk'awꞈ June ha pa 3 shiˉ 1 shiˉ htaˇ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ Washington venˇ awˬ hk'aw lo awˬ pa awˬ nyi htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ te laˬ ve awˬ hk'aw lo, coˇ caˇ coˇ caˇ laˬ leh 1772 hk'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ve သမ္မတ lonˉ president lonˉ hpehꞈ ve Richard Nixon, Richard Nixon meh ve သမ္မတ lonˉ awˬ co-e gaˬ htaˇ, awˬ liˇ teh ve laꞈ maꞈ bvuhꞈ a leh, teˇ hk'awꞈ le le June ha pa 3 shiˉ 1 shiˉ shiˉ nyi lehˬ, awˬ pa awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ te laˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ pa awˬ nyi tehꞈ shawˍ leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ te laˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pa teˇ hpaˍ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ 23 ka naˉ 22 awˬ hk'aw lo, Nawˬ pa ve tawˇ htaꞈ na yoˬ. Yawˇ maˇ heˆ k'o nawˬ cawˬ la maˇ g'a k'oˆ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na cawˇ jaˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa, nawꞈ pa maˇ heˆ k'o nawˬ cawˬ la maˇ g'a k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ pa htaꞈ daꞈ kaꞈ, haiˬ kaꞈ, ceuˬ kaꞈ, maˇ ceuˬ kaꞈ, chi teˇ hkui ngaˬ hui hpehꞈ, ngaˬ hui ve awˬ pa hpehꞈ ve chaw htaꞈ k'oˆ ve chaw leuˆ yuˬ maˇ g'a. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw haꞈ yuˬ taˍ tuˬ loˍ ve. Chi pa taw awˉ lawˉ peu teˇ maˬ, awˬ pa, miˬguiˬ hk'oˆ awˬ pa laiˉ ceuˬ cawˬ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ pa lehˬ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ lonˉ, king naˆ jawˇmawˇ lonˉ, hkunˉ hawˉ hkanˇ lonˉ hpehꞈ ve awˬ pa cawˬ ve, maꞈ poˍ lonˉ hpehꞈ ve awˬ pa teˇ hpaˍ cawˬ ve, သမ္မတ president hpehꞈ ve awˬ pa teˇ hpaˍ cawˬ ve, ဝန်ကြီးချုပ် prime minister hpehꞈ ve awˬ pa teˇ hpaˍ cawˬ ve, mvuhˇ law miˬ law kanˉ te ve awˬ pa teˇ hpaˍ cawˬ ve, bon hpawˇ shiˉ hpawˇ lo bon hoˉ bon naˬ te ve awˬ pa teˇ hpaˍ cawˬ ve, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ lo professor, university awˬ hk'aw lo professor lonˉ te chehˇ ve, ပါမောက္ခ lonˉ te chehˇ ve chaw cawˬ ve, cawˇ yehˬ saˍ laꞈ ehˉ te chehˇ ve chaw cawˬ ve, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ lo naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ g'oˍ mawˉ te chehˇ ve chaw cawˬ ve, taˇ kaˍ paˍ cawˬ ve, ရင်းနှီးမြှုပ်နှံ ve လုပ်ငန်းရှင် tehꞈ k'oˆ ve sha hteˇ lonˉ lawˇ paˇ lonˉ teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'e le. Laꞈ shaˉ maˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve, yehˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve, teˇ nyi po teˇ nyi kanˉ caˍ caˇ ve awˬ pa teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve, fiˍ lehꞈ paˍ awˬ pa kaꞈ cawˬ ve, tzuhˬ bvuhˆ paˍ awˬ pa kaꞈ cawˬ ve, yaˇ maˇ paˍ ve awˬ pa, yaˇ maˇ paˍ hpehꞈ chehˇ ve awˬ pa kaꞈ cawˬ ve hk'e le. Chaw hk'awˇ chaw naˆ hpehꞈ chehˇ ve awˬ pa kaꞈ cawˬ ve, chaw hpfuhˆ hpehꞈ chehˇ ve awˬ pa kaꞈ cawˬ ve, awˬ miˇ ma laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ heuˆ baˬ chehˇ ve awˬ pa kaꞈ cawˬ ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ pa laiˉ hoꞈ laiˉ shehˍ awˬ pa hk'a biˇ cawˬ chehˇ a. Chi hk'e ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hawˉ k'aˆ paˍ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e ve awˬ pa chehˇ kuiˬ lo ngaˬ hui chehˇ a ve le. Chi a shu yawˇ awˬ to yaꞈ nyi dawˇ nyi k'awꞈ shaꞈ tiꞈ k'awꞈ yuˬ tuˬ, ngaˬ meh hk'aˬ hk'e le ve awˬ pa le, hk'aˬ hk'e k'awꞈ chehˇ ve awˬ pa le. A shu yawˇ awˬ to mawˬ tuˬ loˍ ve, oˇ ve hk'a shuˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pon yoˬ law k'o kaꞈ, ngaˬ pa leh yawˇ pa meh maˇ shuˍ, maˇ shuˍ ve yoˬ. Ngaˬ pa meh tzuhˬ dawˬ paˍ law k'oˆ ma, ngaˬ pa meh yaˇ maˇ paˍ law k'oˆ ma, yawˇ awˬ pa k'o bon maˍ paˍ, yawˇ awˬ pa k'o cuˇ yehˬ saˍ laꞈ, yawˇ awˬ pa k'o saˍ laꞈ g'oˍ, hto ngaˬ pa saˍ laꞈ g'oˍ hpehꞈ tcuh gaˇ tcaꞈ. No, no. K'oˆ tuˬ ve a hkaw aˬ maˇ cawˬ, leuˆ yuˬ tuˬ ve a hkaw aˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Chi teˇ hkui nawꞈ pa lehˬ, yaˇ maˇ paˍ hpehꞈ chehˇ k'o, yaˇ maˇ dawˬ paˍ ve yaˇ yoˬ nawˬ. Chi teˇ hkui nawꞈ pa lehˬ, saˍ laꞈ g'oˍ hpehꞈ chehˇ k'o, nawˬ lehˬ saˍ laꞈ g'oˍ ve yaˇ yoˬ. Chi teˇ hkui nawꞈ pa lehˬ, maꞈ poˍ lonˉ hpehꞈ chehˇ k'o, nawˬ lehˬ maꞈ poˍ lonˉ ve yaˇ yoˬ. Chi teˇ hkui nawꞈ pa lehˬ, chaw hk'awˇ hpehꞈ chehˇ k'o, nawˬ lehˬ chaw hk'awˇ ve yaˇ yoˬ. Ngaˬ chaw hk'awˇ yaˇ maˇ hpehꞈ gaˇ, ngaˬ fiˍ paˍ yaˇ maˇ hpehꞈ gaˇ, ngaˬ hui leuˆ yuˬ tuˬ ve a hkaw aˬ maˇ cawˬ. Chi teˇ maˬ htaꞈ nyi ma hk'aw keu a. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve awˬ pa hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'aꞈ yaꞈ piˇ. Awˬ pa chi ve ngaˬ pa chi teˇ g'aˇ maˇ cawˬ k'o, ngaˬ cawˬ la maˇ g'a k'oˆ ve chi a. G'uiˬsha lehˬ hawˉ hk'aˆ paˍ awˬ pa teˇ g'aˇ le le htaꞈ a shaꞈ teꞈ ve yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ la tuˬ awˬ pon awˬ yawˇ piˇ a ve awˬ pa hpehꞈ ve pa taw, Nawꞈ pa maˇ cawˬ k'o, nawꞈ e k'oˆ ve chaw, nawˬ aꞈ paw laˇ maˇ g'a. Ngaˬ ponˬ laˬ ve awˬ shiˉ hk'e htaˇ ngaˬ bon maˍ htaˇ k'oˆ naˉ, hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ heuˆ daꞈ leh yaˇ paw la maˇ g'a, yaˇ miˇ hk'aˆ yaˇ miˇ heuˆ daꞈ leh yaˇ paw la maˇ g'a. Hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ paw daꞈ a htaˇ yaˇ ehˉ chi cawˬ la g'a ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ cawˬ a ve k'oˆ ve chaw, nawˬ ve awˬ pa, nawˬ ve awˬ e ngaˬ pa leh ngaˬ e paw daꞈ ve pa taw ngaˬ cawˬ la pa taw ngaˬ pa hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ, ngaˬ e hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ, leuˆ yuˬ tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ cawˬ. A pa-oˬ tehꞈ g'a kuˬ tuˬ yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve awˬ pa cawˬ ve hk'e, maˇ cawˬ ve suh ve awˬ pa teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ a k'o, nawꞈ pa lehˬ nawꞈ pa hpehꞈ ve pa, hk'aˬ hk'e ve awˬ pa hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ, ngaˬ pa-oˬ, nawˬ maˇ cawˬ k'o, ngaˬ maˇ cawˬ g'a k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi nyi ma hk'aw keu taˍ leh, ngaˬ pa-oˬ, nawˬ aꞈ pa taw ngaˬ chaw hpehꞈ ve, chaw g'a hpehꞈ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ yaꞈ nyi teˇ hkawˇ yaw piˇ g'a tuˬ ve chi a ciˉ kaꞈ nyi ma hk'aw awˬ vuiˬ hawˇ ve taˇ hpehꞈ piˇ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ pa hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ, ngaˬ pa-oˬ, nawˬ aꞈ pa taw ngaˬ chaw g'a hpehꞈ ve, G'uiˬsha nawˬ aꞈ pa taw ngaˬ cawˬ tcuh laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ teˇ hkawˇ yaw piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yaꞈ nyi awˬ pa teˇ hpaˍ ve nyi ma awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Awˬ pa chi awˬ sheh k'oˆ ve awˬ na lo k'oˆ ve awˬ pa hk'e laiˉ hoꞈ laiˉ sheh hpehꞈ ve pa taw teˇ hpaˍ hpaˍ ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ chi maˇ yawˆ yan, maˇ taˍ uiˍ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, awˬ hpawˇ hk'oˆ kaꞈ ka tiꞈ maˇ yeˬ. Awˬ hpawˇ htaꞈ ka tiꞈ maˇ yeˬ ve awˬ miˇ ma cawˬ ve lehˬ, awˬ muꞈ ku awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve, a naˍ hk'e hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ tawˇ naˉ ve liꞈ hk'aw k'oˆ taˍ ve hk'e le. Ngaˬ miˇ ma ngaˬ maˇ yawˆ yan laˇ, ngaˬ maˇ taˍ uiˍ laˇ leh ngaˬ awˬ hk'oˆ ka tiꞈ maˇ yeˬ laˇ k'o, chi hk'e le ve awˬ pa awˬ hpawˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve ngaˬ lehˬ, mehˉ a gaˇ jaˇ. Hto, mehˉ a gaˇ caꞈ. Mehˉ a gaˇ caꞈ k'oˆ ve chi, maˇ cawˬ a gaˇ ve, maˇ mawˬ a gaˇ ve, maˇ tawˍ daꞈ a gaˇ ve shu aꞈ hpehꞈ bawˬ jaˇ ve, nyi ma luˬ jaˇ ve, yaꞈ taw jaˇ ve, chi hk'e hpehꞈ laˇ k'o, mehˉ a gaˇ caꞈ k'oˆ ve maˇ laˬ awˬ hkawˇ yehˇ ve le. K'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ k'oˆ piˇ yaw piˇ maˍ piˇ sheˆ piˇ kaꞈ maˇ na, awˬ e hpawˇ kaꞈ maˇ na, awˬ pa hkawˇ maˇ na, maˇ taˍ uiˍ maˇ yawˆ yan tiˉ meh awˬ pa hkawˇ maˇ na teˇ g'aˇ hk'e te haiˬ jaˇ laˇ k'o, chi a shu yaˇ le k'oˆ ve, chi a shu yaˇ le k'oˆ laˇ k'o, po htoˇ mehˉ a gaˇ caꞈ. Maˍ haˍ jaˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ve awˬ pa g'a hpehꞈ a laˇ k'o, chi a shu yaˇ paˍ le, a shu yaˇ miˇ le k'oˆ laˇ k'o, po htoˇ ve mehˉ a gaˇ caꞈ. Awˬ pa teˇ hpaˍ nyi ma hk'aw hpehꞈ ve, peuˬ k'o yehˬ k'a teˇ hpaˍ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Yehˬ k'a hk'aw chehˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ shu hk'e le maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ, shu hpehꞈ hk'e maˇ hpehꞈ maˇ te piˇ, coˇ caˇ leh hk'aˬ ma te kaꞈ maˇ hpehꞈ a laˇ k'o, yehˬ yaˇ k'a yaˇ mehˆ hpfuhˇ i ve yehˬ yaˇ k'a teˇ hpaˍ maˇ ha lehˬ a htaˇ, po htoˇ ve mehˉ a gaˇ caꞈ ve, ngaˬ miˇ ngaˬ yaˇ chi teˇ hpaˍ ngaˬ shu law vaˇ law shuˍ la tuˬ, shu law yawˇ law shuˍ la tuˬ awˬ pon hk'a piˇ te piˇ maˇ g'a ve pa taw, po htoˇ ve chaw mawˇ chaw tcuhˉ awˬ kaˬ lo ngaˬ mehˉ a gaˇ caꞈ k'oˆ ve nyi ma teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve hk'e le. Ngaˬ hui awˬ miˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ shu chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui awˬ pa htaꞈ maˇ taˍ uiˍ leh maˇ yawˆ yan leh, venˇbaˆ taˍ ve yaw laˇ k'o, po htoˇ ve mehˉ a gaˇ caꞈ, maˇ hpehꞈ a gaˇ jaˇ. Awˬ miˇ ma chi ve awˬ hpawˇ yehˬ k'a chi teˇ maˬ ve awˬ pa maˇ hpehꞈ gaˇ-o ve, mehˉ a gaˇ caꞈ k'oˆ ve nyi ma teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ hk'aw cawˬ ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ chi lehˬ, ngaˬ hui ve awˬ pa ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo chi hk'e te laˇ k'o, ngaˬ hui mehˉ a gaˇ jaˇ mehˍ tehꞈ, awˬ miˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ mawꞈ k'aw yaw tawˆ leh k'oˆ laˇ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ aw. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve pa taw leh, awˬ hoꞈ laiˉ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ paˉ k'o, tzuhˬ dawˬ puiˉ ve chaw k'o, tzuhˬ dawˬ bvuhˆ ve, yawˇ hk'aw kuˬ to bawˇ to ve a htoꞈ ma pa taw le. Mehˉ a gaˇ jaˇ-oˬ ve pa taw, mehˉ maˇ g'a ve pa taw, teˇ hkui teˇ yanˇ yawˇ hk'aw nyi ma sha tuˬ awˬ pon dawˇ leh tzuhˬ dawˬ bvuhˆ toˇ ve, awˬ viˉ ve awˬ yuˬ kuiˉ ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ ve kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Htoꞈ ma pa taw le, te a maˇ g'a-o ve pa taw, hpehꞈ bawˬ jaˇ leh nyi ma luˬ jaˇ leh ponˬ kuiˬ yaꞈ k'aw ca leh, bvuhˆ ve leh awˬ yuˬ kuiˉ ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ leh mehˉ tuˬ coˇ caˇ gaˇ ve. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ pa teˇ hpaˍ, awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ tzuhˬ yiˇ caˇ leh tzuhˬ poˬ hpehꞈ ve, yaˇ maˇ caˇ leh yaˇ maˇ poˬ hpehꞈ ve, laiˉ ceuˬ ve hpehꞈ k'ai ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi mehˉ a gaˇ jaˇ ve pa taw, ca dawˇ maˇ tawˆ ve hpehꞈ bawˬ jaˇ leh hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui miˇ yaˇ teˇ hpaˍ na g'a piˇ g'a leh, chi ve htaꞈ leh awˬ hpawˇ htaꞈ awˬ pa htaꞈ na g'a piˇ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ gu piˇ tuˬ chi loˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, awˬ pa teˇ hpaˍ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'o awˬ bon g'a ve law. Yaꞈ sheh Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve, Nawˬ pa ve tawˇ htaꞈ na yuˬ-oˬ, yawˇ maˇ heˆ k'o nawˬ caˬ laˇ maˇ g'a. Awˬ pa ve tawˇ htaꞈ na yuˬ, awˬ bon g'a ve ceˇ. Oˇ ve lehˬ hk'awꞈ g'a mawˬ le k'oˆ k'o, Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ k'o, hk'aˬ htaˇ kaꞈ ca k'oˆ maˇ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ law k'o, Yoˇsehꞈ ehˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 37 taˍ leh 50 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o, yawˇ ve awˬ lawn teˇ taw peuˬ teˇ taw ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Yaˍkoˆ ve yaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo Yaˍkoˆ haꞈ jaˇ ve yaˇ paˍ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ haꞈ jaˇ ve awˬ miˇ ma Raˍhkeˍlaˆ geh awˬ yaˇ maw chaweh yaˇ maˇ cawˬ cawehˬ te hk'awꞈ nawˉ-e paw la ve pa taw kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Leuˉ leh Yoˇsehꞈ chi awˬ pa haꞈ jaˇ ve, awˬ pa hkawˇ na yuˬ puiˉ jaˇ ve, awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ te ve kanˉ maˇ cawˇ laˇ k'o, awˬ pa htaꞈ ca hto ca hk'awˇ hto la ve, Ngaˬ pa ngaˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ chi hk'e chi hk'e te chehˇ ve mehˬ, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ yawˇ k'ai tuˬ ca k'oˆ la ve pa taw, awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ-a k'o, awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ chi, chi hpaˇ ca heˍ hto ve k'oˆ leh, Yoˇsehꞈ htaꞈ g'aˇ hteꞈ beuˬ leh caˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'o, awˬ pa haꞈ jaˇ ve Yoˇsehꞈ htaꞈ, Yoˇsehꞈ kaꞈ G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ puiˉ pa taw, G'uiˬsha kaꞈ Yoˇsehꞈ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, hk'aˬ hk'e k'awꞈ gaˬ-e kaꞈ, hk'a feuˆ feuˆ gaˬ-e kaꞈ, hk'aˬ mawˇ mawˇ g'a hpaˆ daꞈ-oˬ kaꞈ, hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ, G'uiˬsha maˇ chiˇ baˬ piˇ lawˬ. Awˬ pa hkawˇ na yuˬ puiˉ ve Yoˇsehꞈ lehˬ, awˬ bon hk'a dehꞈ g'a ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ yuˬ law k'o hk'e leh, Sawˉlaꞈmonˍ hpehꞈ ve yoˬ. 2 Raˍzaˍvaˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12 awˬ hk'aw lo, 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Daˍviˆ kaꞈ awˬ miˇ ma maˇ jaˇ. Yaˇ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ, yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12 ka naˉ 25 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ yaˇ paˍ oˇ ve htaꞈ haꞈ jaˇ leh, yaˇ paˍ oˇ ve htaꞈ Yeˍdaˍdiˆ tehꞈ ca meh piˇ-oˆ tehꞈ Naˍtanˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍdaˍdiˆ k'oˆ ve chi hpaˇ Sawˉlaꞈmonˍ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Sawˉlaꞈmonˍ htaꞈ awˬ pa kaꞈ haꞈ jaˇ. Daˍviˆ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ ve yaˇ paˍ Aˍbiˇyaˆ jawˇmawˇ te g'aw k'ai ve pa taw, yawˇ ve jawˇmawˇ te laˇ k'o, awˬ nyi awˬ naˉ hk'a peu-eˬ tiˇ pehˍ la hkiˉ leh, Baˍtaˍsheˍbaˆ kaꞈ jawˇmawˇ geh k'awꞈ k'ai leh ca k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Daˍviˆ kaꞈ Sawˉlaꞈmonˍ htaꞈ haꞈ ve, G'uiˬsha kaꞈ Sawˉlaꞈmonˍ htaꞈ haꞈ ve pa taw, Sawˉlaꞈmonˍ chi jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la taˍ ve yoˬ. Awˬ bon hk'a biˇ g'a taˍ ve, yawˇ hk'e le ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ la taˍ. Htaꞈ pa taw chi hk'e hpehꞈ la ve le. Awˬ pa kaꞈ haꞈ ve, G'uiˬsha kaꞈ haꞈ ve, awˬ pa hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, chi htaꞈ pa taw leh, Sawˉlaꞈmonˍ kaꞈ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la taˍ ve, awˬ pa hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve pa taw yoˬ. Chi pa taw awˬ pa hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon g'a ve yoˬ, awˬ bon uiˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ maˬ teˇ maˬ awˬ pa teˇ hpaˍ ve hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ k'o, hk'aˬ hk'e k'ai le. Awˬ leh meuˇ gaˬ k'o luˬ suh sheˆ suh ve yoˬ. 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 22 leh 25 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, paw hkuˇ lonˉ Eˇliˆ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui awˬ hk'oˆ lo paw hkuˇ lonˉ te ve suhˉ jehˬ ve te awˬ hoˉ te sheh k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ kaꞈ maˇ cawˬ sheˍ, awˬ hoˉ kaꞈ maˇ cawˬ, yawˇ lehˬ awˬ hoˉ hpehꞈ ve. Yawˇ mawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve yaˇ paˍ Hawˉhpaˍniˆ leh Hpiˇneˍhaˆ lehˬ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ, G'uiˬsha maˇ nyi ma maˇ cawˇ ve te ve, bon yehˬ hk'aw ca tanˇ la ve taˇ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a tanˇ sheˍ kaꞈ yawˇ hui awˉ lawˉ yuˬ caˇ k'ai ve te ve pa taw, shu k'oˆ hkawˇ deuˇ deuˇ g'a kaˇ ve pa taw, awˬ pa maˍ piˇ ve, Yaˇ teˇ g'aˇ-oˬ, nawˬ hui te chehˇ ve hkawˇ ngaˬ kaˇ ve, G'uiˬsha chi hk'e te maˇ tawˇ, chi hk'e taˇ te mehˍ tehꞈ maˍ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ paˍ Hawˉhpaˍniˆ leh Hpiˇneˍhaˆ chi awˬ pa Eˇliˆ hkawˇ maˇ na. Chi pa taw yawˇ hui Hpiˇliˇtiˆ chaw geh maˍ bawˆ e htaˇ, maˍ bawˆ kuiˬ lo yawˇ kaꞈ suh ve yoˬ. Ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ kaꞈ shu taˆ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, awˬ pa hkawˇ maˇ na k'o, awˬ leh meuˇ lehˬ luˬ k'ai sheˆ k'ai ve tiˉ hpehꞈ ve Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve. K'o, Saˍmo-eˍlaˆ ve yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Saˍmo-eˍlaˆ mawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'oˆ awˬ hoˉ te leh suhˉ jehˬ ve chi maˇ hteˇ maˇ cawˇ te ve, awˬ pa hk'e le maˇ te chi pa taw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ ma te laˇ le. Saˍmo-eˍlaˆ-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ jawˇmawˇ teˇ g'aˇ piˇ laˇ-oˆ. Awˬ kaˍ awˬ nu chaw kaꞈ jawˇmawˇ cawˬ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ve yaˇ teˇ hpaˍ nawˬ hk'e le maˇ heˆ. Nawˬ hk'e le hteˇ cawˇ ve suhˉ k'aw suhˉ maˇ jehˬ. Maˇ heˆ maˇ heˆ tiˉ te laˇ ve chi pa taw ngaˬ hui htaꞈ jawˇmawˇ teˇ g'aˇ pehꞈ laˇ-oˆ k'oˆ leh lawˬ k'ai ve htaꞈ lawˬ ve pa taw, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ htaꞈ piˇ ve awˬ lawn 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 8 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Htaꞈ pa taw le, Saˍmo-eˍlaˆ ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ awˬ pa Saˍmo-eˍlaˆ maˍ hkawˇ maˇ na teˇ g'aˇ ve hk'e k'oˆ te ve pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ awˬ liˇ cawˬ la tuˬ awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ la taˍ ve. Awˬ nu teˇ g'aˇ lehˬ mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa geh chehˇ a kaꞈ, awˬ pa geh caˇ maˇ peuˬ dawˬ maˇ peuˬ ve hk'a biˇ cawˬ a kaꞈ, awˬ pa maˍ ve sheˆ ve hawˉ, awˬ pa uˉ peunˍ ve hawˉ, awˬ pa haꞈ shaˉ ve hawˉ maˇ chehˇ gaˇ leh, yawˇ a loˍ te toˇ e ve yoˬ. Te toˇ e ve awˬ leh meuˇ k'o tuꞈ ve tanˇ tuꞈ ceh tiˉ g'a hpu taˍ ve kaꞈ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ 16 ka naˉ 11 teˇ nyi 32 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw, awˬ pa hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ leh a shu yawˇ a loˍ te ve, Eˇliˆ yaˇ teˇ hpaˍ, Saˍmo-eˍlaˆ yaˇ teˇ hpaˍ, paw sha ve chaw teˇ g'aˇ geh ve yaˇ paˍ i teˇ g'aˇ mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ chi teˇ hpaˍ nyi htaˇ, awˬ pa hkawˇ htaꞈ maˇ na ve pa taw leh, luˬ k'ai sheˆ k'ai ve g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ taw naˉ ve bvuhꞈ shehˍ hpaˇ chi bvuhꞈ geuˇ ngaˬ hui htaꞈ bvuhꞈ le maˇ heˆ. Nawˬ pa ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ-oꞈ. Yawˇ maˇ heˆ k'o, nawˬ cawˬ la maˇ g'a. Yaꞈ nyi awˬ pa teˇ hpaˍ ve awˬ nyi htaˇ, ngaˬ hui awˬ pa hk'aˬ hk'e ve awˬ pa hpehꞈ chehˇ kaꞈ yaꞈ piˇ. Ngaˬ hui ve awˬ pa hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Na yuˬ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, maˇ heˆ heˆ ve htaꞈ te tcuh laˇ ve htaꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ. Teˇ g'aꞈ te tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ tuˉ k'o maˇ heˆ naˉ. Tzuhꞈ dawˬ paˍ teˇ g'aˇ geh kaꞈ ngaˬ hui yaˇ paˍ teˇ hpaˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ henˇ yuˬ g'a ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi nyiˇ g'aˇ cawˬ ve ceˇ. Teˇ g'aˇ chaw tzuhꞈ dawˬ paˍ lonˉ hpehꞈ ve, awˬ nyi paˍ chi, awˬ viˉ paˍ chi maˇ heˆ. Paw sha leh cuˇ yiˍ cawˬ leh cheuˬ ve chaw hpehꞈ ve. K'o awˬ pa awˬ tzuhꞈ dawˬ paˍ lonˉ hpehꞈ ve. K'o awˬ pa teˇ g'aˇ geh teˇ yaˇ nyiˇ g'aˇ chaw teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ tawˆ la ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le k'oˆ k'awꞈ na nyi htaˇ, awˬ nyi paˍ teˇ g'aˇ k'oˆ ve, Ngaˬ pa mvuhˇ htiˇ laˇ taˍ leh mvuhˇ hpeuꞈ hk'a peuˬ tzuhꞈ teˇ dawˬ chehˇ ve, tzuhꞈ dawˬ paˍ yaˇ awˬ tzuhꞈ dawˬ ve ceh yoˬ k'oˆ ve naˉ ne, yawˇ ve yawˇ henˇ yuˬ kuiˬ a. Yaꞈ hk'aˇ oˇ teˇ g'aˇ k'oˆ le, Ngaˬ pa mvuhˇ htiˇ laˇ taˍ leh mvuhˇ hk'a peu-eˬ tzuhꞈ teˇ dawˬ chehˇ ve, tzuhꞈ dawˬ paˍ teˇ g'aˇ geh k'o, tzuhꞈ dawˬ k'o chi hk'e te haˍ g'awˇ la law, chi hk'e te tuꞈ hkanˍ la law, maˇ daꞈ law k'oˆ ve chi ve a maˇ henˇ yuˬ leh, hk'aˬ hk'e te hpehꞈ-oˬ. Yawˇ tzuhꞈ dawˬ k'o chi hk'e k'ai-o, ngaˬ k'awꞈ dawˬ k'o chi hk'e k'ai tuˬ yoˬ. Chi pa taw chi ve tzuhꞈ dawˬ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ ngaˬ maˇ henˇ yuˬ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ henˇ yuˬ ve pa taw, ngaˬ awˬ hk'aw leh daꞈ ve awˬ bon g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ ve hkawˇ htaꞈ na tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, maˇ heˆ heˆ ve te chehˇ ve htaꞈ g'aꞈ te tehꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. Ngaˬ pa nehˆ tzuhꞈ dawˬ ve, ngaˬ pa nehˆ shuˉ dawˬ ve, ngaˬ dawˬ ve teꞈ chiˉ maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ henˇ yuˬ jawˬ yuˬ yaꞈ chehˇ ve. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pa geh henˇ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ henˇ yuˬ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pa awˬ nyi awˬ hk'aw lo awˬ e teˇ hpaˍ, a shu yawˇ ve awˬ pa, a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ tuˬ loˍ ve hk'e, ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ miˇ ma awˬ hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ ve awˬ pa hpehꞈ piˇ-oˆ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a leh ca caˍ ca taw g'a ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'aˇ va g'a ve awˬ pa hpehꞈ piˇ-oˆ. Yehˬ k'a awˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ vuiˬ hk'a dehꞈ yuˬ g'a ve awˬ pa hpehꞈ piˇ-oˆ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a dehꞈ loꞈ ga chehˇ ve, heuˆ ve bon kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pa teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve kanˉ htaꞈ te ve pa taw, G'uiˬsha bon naꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh, a shu kaꞈ yawˆ yan ve, a shu kaꞈ taˍ uiˍ ve, a shu kaꞈ nyi ma cawˇ ve, chiˇ nyi kuiˬ henˇ yuˬ kuiˬ daꞈ ve awˬ pa teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ htawˇ, ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ cuˇ caˇ tuˬ loˍ ve hk'e le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ a shu yawˇ ve awˬ pa hkawˇ htaꞈ na yuˬ-oꞈ, yawˆ yan-oˆ, awˬ pa geh daꞈ ve awˬ ceuˬ henˇ yuˬ-oꞈ tehꞈ, yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ ve G'uiˬsha-oˬ, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ cawˬ la piˇ shehˍ hpaˇ lehˬ nawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ te hpanˍ shehˍ hpaˇ kaꞈ nawˬ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ lehˬ ngaˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ peuˬ. Daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi chi teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ ngaˬ hui gu chehˇ htaˇ, yaꞈ nyi lehˬ awˬ pa awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ peuˬ. Ngaˬ hui ve awˬ pa hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ, awˬ pa maˇ cawˬ k'o ngaˬ hui cawˬ la maˇ g'a ve pa taw, awˬ pa hkawˇ htaꞈ na yuˬ puiˉ tuˬ ga laˇ sheˍ. Awˬ pa cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, awˬ pa htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan piˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, awˬ pa maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, awˬ pa maˍ taˉ sheˆ taˉ laˇ ve awˬ bon hawˉ lo chaw g'a hpehꞈ-a ve pa taw, a shaꞈ teꞈ taˉ ve awˬ pa ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ puiˉ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi awˬ pa awˬ nyi shinˉ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ shawˉ naꞈ htaꞈ tanˬ leh mvuhˇ hk'a hpeuꞈ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˆ laˬ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve, g'a na ve, g'a henˇ yuˬ ve hk'a peu-eˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi ma hk'aw ce keu tawˇ keu taˍ leh a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ ga laˇ-oˆ. Nawˬ lehˬ ngaˬ hui ve awˬ pa hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ maˇ cawˬ k'o ngaˬ hui cawˬ maˇ g'a. Chi pa taw nawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, nawˬ htaꞈ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo nawˬ ve uˉ peunˍ ve hawˉ lo chehˇ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui htaꞈ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ awˬ pa hpehꞈ tcuh laˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ haꞈ leh taˍ uiˍ yawˆ yan leh awˬ bon te hk'awꞈ piˇ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi htaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ.